Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba RRPK kitai tu laban kitai nyau ka nampung ensera tuai Limau Senaman berengkah ari tusun ti ke 11. Nyadi kitai nampung pejalai Keling ke ngiga bini iya Kumang ke lenyau enda temu tunga. Nya alai bejalai kenu Keling baru ngejang ka menua enggau titi penguji nya tadi lalu manggai ba belakang tanah sigi iya, iya ke ngejing garas-garas nadai uras. Nyau palai baka ke suah udah palan orang betempuh bala mayuh nan ke kunta ngelaban munsuh. Manah endar menua tu ditu. Pia ku ati Keling, iya lalu beratika tempat nya tadi. Dinya enda lama dinya iya perlu ngetu dia lalu nudok kediri ba atas sebatang kayu. Iya ke nyudah lama udah rebah melintang ba jalai iya dia. Lebuh iya duduk dia, dia lalu ninga utai te kerus-kerus datai ari tunga pun kayu. Tapin sempat alai ngelala bagi nama utai nya tadi antu sekali ke jelu. Dia dia te tekenyit ke dia sepi diri. Ti udah ditantai ke utai nya nipas puchok kayu ke tinggi bendar. Iya ngasai diri jauh bendar begantung ari tanah. Ooh padi aku tu ah. Ku iya jaku dalam ati iya din. Malik iya ngagai tubuh diri empu lalu meda Bisi sepit utai lekat ba punggung iya. Peda iya perangap sepit utai nya tadi ti jauh besai endar jauh lebih setepa entara seremang sepit nya tadi. Lalu tubuh utai nya da peda iya baka gamal ketam, baka gerama ga, baka kala ga. Peda iya. Mata te nya tadi ba tubuh iya bendar baka mata ketap. Lalu tubuh iya bekerubung, bekuku, besepit baka gerama. Tang utai ke nambah ngasuh iya nyelai agi iya nya laban iya bisi iko baka kala. Bechabang tiga iti. Lalu ba genap iti iku nya tadi bisi pala, bisi mata enggau mua baka gamal kitai mensia. Utai ke dikena gerama nya tadi nganu orang ti sepit iya nya tadi udah lekat ba tubuh orang mulut ke ba pala tiga iti nya tadi lalu besilih-silih ngigit ngetup orang. Tapin sempat alai Keling tu nyintak nyabur kena mantap pala gerama nya tadi. Iya endang udah luput kena gigit pala tiga iti ke begamal baka mensia nya tadi. Lama iya luput ku jerita. Enti nitihka dalam sera, semadi ini iya ke langit dian tadi nyu datai ngidupka iya baru Keling tu tadi ngeleda. Sereta Keling udah ngeleda, iya perlu malik ngagai pun tuga sekayu. Meda gerama tu tadi agi mengkang ngibun iya dia. Bejalai Keling begadai-gadai nyintak nyabur iya lalu mansang semak ke semak ngansak ke gerama nya tadi. Seninjik deh gerama nya tadi tinduk. Udah lelak bekau iya ke nyengat keling nya tadi. Au meda iya tinduk baka nya keling lalu nyimpung pala siti iya ke pemadu mit lalu pelanting ngagai lebak ke baruh gin. Pentap iya ga agi sigi ke besai agi nya tadi lalu ketik ke atas gin. Pansut ga sigi ke pemadu besai lalu deka nggit keling nya tadi. Iya perlu nyurut kediri lalu belindung ba pun kayu sekayu. Dia deh pala gerama nya tadi seruran kitau-kitau ngiga tunga keling ke belalai nya tadi. Benung pala iya jenuh keling lalu mansut kediri ari pun kayu. Ke alai belalai tadi lalu bekenying setengah merejuk setengah terebai mantap pala siti nya. Lama iya mungga pala nya alai iya putus lalu bebaring labuh ngagai sungai ke baruh gin. Aaa sereta mati deh gerama nya tadi dia deh. Keling lalu ninggalka menua nya. Iya perlu nginsur pejalai iya nya deras agi laju agi laban iya nemu diri enda entu lantang iga iya nya mansa menua nya dia. Bangat kelalu mayuh penusah ke datai. Enda disadang tak ngenyit-ngenyit penusah nya tau nyadi betemu iya. Nyadi diatu kitai nya ngenang iya ke udah nya tadi lalu bejalai kenu iya beguai-guai ngiga batang jalai raya. Ngiga menua kena siga endur iya bejalai. Lalu dipelaba ke lantang agi meh iya nya tadi ngiga orang ke endur iya tau betanya dini alai kumang tu diau. Jauh agi iya bejalai nengah menua nya nyelai agi gegamal utai da peda iya. Puchuk kayu nyau puguk. Babas mansang baruh. Sungai nyau kerung, lebak mansang bedarung. Batu balat begerugu, tanah balat betingkah. Lalu ai sungai ngenjing beguru rarat nurun ari bukit. Mangka ke tebing batu ke ngeringak bekedugau baka arung sungai di baruh din. Au nyau kepuas iya ke bejalai ngulu sungai tadi nya baru iya datai ba menua bebatu. Menua endang nadai tanah tang betak batu magang ari kiba ari kanan ari mua ari belakang. Deka iya mansang nengah nya, jalai bangat kelalu mar. Batu du lichin tebalut lukut. Deka iya ninggal ngagai pun jalai enda ga ulih laban penusah udah kelalu mayuh kena pansa iya ba pun jalai. Jalai. Dia meh Keling tu tadi, ku jerita datai ba menua ke mansang tusah endur bejalai deka iya nya tadi. Lama iya berunding dia uhh iya berunding nguji kati ku tunga iya nya tadi majak ka pejalai iya tauka nya diketu ka dia. Nya utai ke di perunding ke iya. Iya udah nya tadi lalu ningkap diri ngerayap begadai gadai bepagut bepaut ba selikap batu. Lalu datai. Ba utai ke ngasuh iya nya tadi rawan bendar. Lebuh iya malik ngagai ai ba batu da baruh din. Lalu utai ke ngasuh iya rawan bendar nya tadi nilik ai sungai ngenjing burak rarat numpu gerugu batu ba arung sungai da baruh din. Dia iya ngerayap bejimat jimat nginsit mimit mimit sekali sekali tak mesai tak mesai lambar buk pen sema jaku salah pegai tau ngasuh labuh ke baruh kin lalu terempas ba batu. Mati meh enda berampang nama kitai labuh bangat ngelinggi nya ninggang batu. Entu nadai temu tulang agi. Haa nengkadah mimit iya ari nya ke atas lalu tepeda ke kayu sekayu ke ruat bendar puchuk. Daun iya ngenjing chelum nyelap bumbun. Dia dati Keling belaba ke nya puchuk tapang endur Kumang tu belalai ke alai orang nya selalu madah ke menua sida antu enggau jelu ke udah enggau iya betemu derentu jalai endang madah ke iya nya diau ba puchuk kayu ke baka nya. Keling lalu mupuk bekelansat. Nengah geringging segi batu naka pengelicin-licin ne tadi ngah belakang batu meh iya. Batu nya ga licin iya ga renjan. Lama keling kabit ba batu nya lalu ngisit mimit-mimit sekali-sekali enda ulih tak jauh iya nya mindah ngisit. Iya nyeka manggai kediri ba pun tapang ke dipeda iya nya tadi. Tang lalu enda ga datai dia. Nyau pemuas iya ke ngerayap nginsit mimit-mimit sekali-sekali nya tadi baru iya nya manggai ba senentang batu iya ke landai agi ari iya ke udah tengah iya dulu agi ari nya. Datai iya dia seput pan. Bisi lantang mimit ga dasai ke iya. Bejalai ari nya tadi lalu datai ba genting siti entara bukit dua bebandung. Iya lalu nyidi menasan jalai jani ensuruk madang resam mansa madang bedega nengah babas repa. Dia iya ngadang diri betemu enggau jani ke betaring. Begelung puting. Lebuh iya datai semak genting nya, dia iya lalu ninga munyi utai tak lalu nekus tunga ngagai mua iya muak ari kanan jalai. Push! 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 Ku nyawa utai nya dinga iya. Tak bedau sempat iya tadi nemu nama utai nya. Dia dia semina meda kenaya utai nya tadi baka kijap baka kilat manchar ngagai mua iya. Udah iya ke meda utai ke betekejap manchar ngagai mua iya, iya tak ngasai diri nyu telanting kena kesuh ke seput utai nya tadi. Dia iya semina bisi mimit-mimit kenu iya nya meda kenaya gamal jelu nya tak bepala lima. Iya lalu luput ne. Kena kesuah ke jelu nya tadi ngena seput iya ke nyung ijap baka daun api. Meda keling agi engkebut jelu nya tadi lalu nandu iya baru ngesuh ke seput iya baru ari nyawa iya ngena pala iya ke besai agi ari iya ke dulu nya tadi. Keling lalu luput baru ga. Tang udah nya tadi uhh nya baru jelu nyalu nyintak pala iya baru pulai ke dalam lubang. Meda Keling tadi udah suntuk baka nya sekali agi ini andan nurun ari langit ngidup ke iya. Reda iya ke luput nya baru Keling mansang. Mansang kering sekering mega iya ari selama lalu berengkah enda chechamang nyandang nyabur iya ke pengundur darah langkang ke berenaing makai tulang. Iya mansang semak kenu iya ngagai naga bepala lima nya tadi. Enti naga nya enda dibunuh iya tentu nadai jalai mansa menua ba endur nya laban jalai enda sigi tak dempang naga nya arung jalai nya enda ulih pansa. Keling nadai jalai bukai ngelaung laban ne tisau jalai nya muak ari sepiak-sepiak sama bela rinjan di tambah ke batu ke nyu betingkah. Udah nya tadi Keling lalu berengkah ngansak ke jelu nya tadi setengah merijuk setengah terebai nyimpung pala ke lumur satu mit nya tadi lalu putus pelanting ke langit nyelepak entara bulan enggau matahari. Pantap iya sigi agi pala nya tadi. Iya ke udah nya lalu tekesai ke bukai nadai ayan agi. Ditetak iya ke sigi tadi lalu terebai ke atas ngelambung bukit. Disimpung iya ga sigi lalu tepelesit labuh ke lebak. Siti ke dudi agi nya tadi besai ari semua lalu enda ulih pumpung iya sekali mantap. Lama bendar pala siti nya kitau-kitau ngesuh ke api ari nyawa iya seruran kijap-kijap baka kilat nuju ngagai mua Keling iya ke ngeringak gining-gining dia tadi ngiga endur awak iya nya ulih mumpung pala naga nya tadi. Keling dinya tadi udah bekau iya ke ditulung ini andan tadi. Enda lah laban semua rapi ke dikesuhka naga nya ari nyawa iya. Lama iya berunding ngiga jalai mumpung pala sigi nya tadi iya ke seruran kitau-kitau ngeringa tekus nyembur keling. Nyau kelama-lama baru iya tepeda ke rutan semambu Bisi niki puchuk kayu semak nya dia. Iya lalu ngetas pun semambu dikena iya bepegai lalu betayun ke baruh. Nya baru iya nya tadi bisi endur mantap pala jelu iya ke seruran kitau-kitau selalu merengung nyembur ngena api. Lima kali ga Keling betayun nyimpung pala nya baru iya putus. Lalu beguru bebaring ngagai burit lebak ba sungai din. Sereta udah putus pala naga nya tadi, Keling lalu bejalai nengah belakang naga nya tadi ke udah garing-garing mati ba tengah tanah melintang arung jalai ba genting bukit dua igi. Ke berimbai enggau pangan diri nya tadi. Ya. Naga bepala lima pan dah ga parai da bunuh keling jalai kitai ngetu uhh ditu dulu au endur kitai ninga ke bekeni ku pejalai aku ujung agi lalu nama meh utai ke depansa uhh udah tu. Jalai. Terima kasih ngagai kita ke mendingka Sera Limau Setaman tu ba tusun ti ke 11. Kitai ngetu ditu nganti kitai ke mindah ngagai tusun ti ke 12. Au, terima kasih mayuh-mayuh ngagai semua kita. Bye bye.